بسم الله الرحمن الرحيم. منهاج الطالبين وعمدة المفتين، تأليف الإمام العلامة المجتهد محيي الدين أبي زكريا يحيى بن شرف النووي، رحمه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما وعملا صالحا تقبل يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. باب الوضوء. Ламаз эцар дуьйцуш дакъа ду. ХӀокху декъехь арканаш а, суннаташ а юьйцу. Ламаз эцар арканаш, важибаташ, иштта суннаташ а. Фарду, дуьхьал фард, фурудаш дуьйцу вай. Ламаз эцар арканаш цунна, важибаташ цунна, фурудаш. فرضه ستة. Ламаз эцар фарзаш ялх ду. أحدها. Ялханех цхьаъ, хьалхарниг, نية رفع حدث ду. Ламаз карахь ца хилар дӀаайа ният дар ду. أو استباحة مفتقر إلى طهر. ЦӀанониг, тахаратиг хьашто йолу хӀума хьанал дар лахар ду. ЦӀанониг, тахарат хьашто ерг ламаз ду, тӀаваф дар ду, Къуръанах хьакхавалар ду, масала, Къуръан дӀадахьар ду. Иштта тахарате хьашто йолу хӀума шена кхочуш, хьанал дан лахар. أو أداء فرض الوضوء. Аьлла ният ду цо. Фард ламаз эцар кхочушдан ният до ша. Я أداء الوضوء дийр ду цо, масала. ومن دام حدثه كمستحاضة، даимул хьадас волу, шен хьадас, ламаз карахь ца хилар даим дерг, мустахьада йолу зудчуьнга тера, иштта салисул бавл верг, иштта кхидерг, муьлххачу агӀора а цхьацца бахьанеца ламаз карахь ца хилаш волчо, цо ният дечу хенахь, муха дийр, كفاه نية الاستباحة. Истибахьа ният ду, кхачам бийр бу цунна. دون الرفع, рафӀ дан ният дар доцуш. على الصحيح فيهما, цу шингахь сахьихь долчу. Значит, хилаф. Истибахьа, цо гулдича-м гуттар а дика ду, استباحة صلاة مفتقر ни, رفع حدث ни. Шиъ а, цо ният дича а. Хилаф йоцуш хуьлу цуьнца. أما استباحة صلاة, я استباحة مفتقر إلى الطهارة. استباحة الصلاة олу цо, я استباحة مفتقر إلى الطهارة олу цо. И декъацан и аьлча, кхачам бийр буй? Кхачам бийр бу, даим хьадас волчо. Хьанал дар лехча лахар. على الصحيح дерш. Важа рафӀул хьадас тӀе ца тоьхча. Амма декъацан рафӀул хьадас аьлча, кхачам бийр буй? Кхачам бийр бац. Не, цуьнан рафӀул хьадас хуьлуш йоцу де. Цуьнгахь сахьихь долчу тӀехь. Шинне суьртехь على الصحيح ду. مقابل الصحيح ضعيف ду. Значит, хилаф, асхьаби вужухӀ чохь хилаф ю. ХӀара ражихь ду, ражихь ду, мукъабил дерг ضعيف ду. Хилаф царна юкъахь сильный ца хилар. Далил гӀийла хиларна, хилаф гӀийла. فيهما аьлча, نية الاستباحة، نية الرفع шиъ ду. ХӀа. Ният истибахьат тӀехь кхачам барехь сахьихь ду, кифая. ТӀаккха рафӀул хьадас аьлчи, декъацан кхачам ца бар ду цигахь сахьихь. Значит, истибахьат ният дича кхачам бар сахьихь ду. Цу тӀе рафӀул хьадас тӀе ца тоьхнехь. ТӀаккха рафӀул хьадас аьлла, цу тӀехь декъацан сецчи кхачам ца бар ду. Нагахь санна цо истибахьат салат тӀе ца тоьхна. Шиъ цхьаьна аьлча, нийса ду. Шиъ цхьаьна аьлча, гуттар а тоьлла ду. Хилаф йоцуш. КъатӀӀан дерг тӀаккха. ومن نوى تبردا مع نية معتبرة. Значит, муӀтабар долу ният, тергал деш долу, нийса лоруш долу ният ву, хьахийнарш дара, муьлхха а, цо рафӀ хьадас аьлла цо. ХӀинца кел, в общем, цомгушверг вац хуьлуш, салисул бавли мустахьаб и йоцу, в общем, юха а иза. Цо цхьа муӀтабар долу ният дича, рафӀ хьадас аьлла цо, рафӀу истибахьат муфтакъирин ила тухрин аьлла цо, я ада фардул вуду аьлла цо, я адаул вуду аьлла цо, масала. Джаза фис сахьихьи. Цуьнан царний юха и шен меже шел яа, масала, йолчу хенахь. Вахвелла ву, заодно дегӀ шел дан, меже шел яа, и ният а ду цуьнан. Главное, муӀтабар долу ният цо дина хилчахьана, хӀокхо меже шел яр ният дар ву зеде дац. Ӏала сахьихь долчу, и сахьихь долчу нехь. Неш хьала вахьа хир долуш ма цо ният дичи ца хилчи, и меже шел яр бохург, тӀе хи даьлча шелуш я ма юй, шийла хи тӀе даьлча шелур ма юй, цо ният динехь ца динехь. Хила ду. Цундела цо и тӀедалар ву зеде дац, коьртаниг шен хила дезаш долу ният цо дина хилчахьана, ниятул муӀтабар хилчахьана. Ва хьалдийца долу царах цхьаъ. Ау ма юндабу лаху вудуун. Шена вуду суннат долуш долу хӀума ният ди цо. И шена мага. Масала, ка къираати, къираат, Къуръан деша. Къуръан хьакхавалар ца боху вай, Къуръан дӀадахьар, Къуръан хьакхалуш, дӀахьуш, цигахь хьан ламаз кхехьа хила деза. Амма ша Къуръан деша, рафӀал, оцу, хьадас, вообще хьадас доцуш хилар шарт дац, хьадасул акбар ца хилчахьана, Къуръан деша йиш йолуш ву-кх иза, тӀехьаьжна хила я дагахь доьшийла. Но цунна ламаз карахь хилар деза ду. И ният цо эццехь и ламаз, фала фил асахь. Ламаз карадолур дац цунна. Иштта ният, вай, тахьарат шарт ма дацара цунна. Цундела ламаз карадолур дац. Ва яжибу къарнуха би аввалил важхӀи. Аш нияти шарт ду хӀара. Рукн йолу нията шарт хӀун ду, юьхь йийларх дӀахӀоьттина хила деза. Би аввалил важхӀи, юьхьиг. Юьхьиг хӀун ю? Ахь йиллинарг ю-кх, тӀехь кхин кхеташ меттиг, и аввалил важхӀи хуьлуш. Хотя желательно лакхара охьайиллар деза ду, делахь бен дац, миччара йилла волавеллехь, и ю-кх, ас юьхь аввалил важхӀи. Аш юьхь тӀехь кхин кхеташ, эццахь ният до цо. Кха, и муӀтабар долу цхьа ният до цо. Юьхь йилла волавалли ният динехь, лорур дац. Юьхь йилла волавеллачул тӀаьхьа ният динехь, ният далле хьалха йиллаелларг иза лорур яц, юха йилла езар ю. Ва къийла якфи би суннатин къаблаху, юьхьал хьалха суннат дуй, цигахь дичи мегар ду аьлла. ДӀаволуш хан ният дича хьай цхьа. Дукхахболчара ца хууш хӀара леладо. Аш къийла тӀехь мегаш ву церан. Аш да нийса дега, вай, ният икътиран би аввалил фиӀл хила еза. Аш къасдул фиӀли мукътаринан би аввалил фиӀли ма дуй вайн. Ният. ТаӀриф. Значит, къасдул фиӀли мукътаринан би аввалил фиӀл. И хила, значит, юьхь йилла волучу хенахь би. Аввал фиӀл, вудуи, хьакъикъатан, аввал фиӀл, и гъаслул важхӀ ма ю. Цундела цигахь цунах дӀахӀоьттина хила дезаш ду. Хи иштта кахьа эца долуш. Ният деш, тӀетухучу. Лур дуй? ТӀетухуш ният деш. ТӀе хьакхалуш. ТӀе хьакхалучу хенахь цхьа ният деш. Талаффуз еш ларам ма. Талаффуз я ма ло. Юьхь йиллачу хенахь хила дац. Маттали шашин хешта ма дуьйцу. Талаффуз яра мустахьаб ду вай. Коьртаниг даг чохь хилар. Мустахьаб дерг лардеш хилчи, лардалийчи, шен юьхь йиллаш хьан и ала олуш далур дац. Аха, и ният хьалхе дадина. Ният дӀадаьлла мел доцу, мегаш дац цунна? Ду. Как раз дийца гӀаш варс, коьртанига, цо и хьалхе дахь, цо и хьалхе дахь, тӀаккха юьхь йилла волаваллалц дагахь хила латто деза, истисхьаб еза цо ниятан. Иштта гуттар а гӀоле дега, цигахьа гӀоле лоруш дега декъар. Суннаташна шен ният дар, арканашна юха шен тӀехь ният дар. Масала, ламаз эца волуш хенахь, бисмилла олуша, ламаз эцар суннаташ кхочушдан ният дина, дӀаволура ши куьг дила. Аш бисмилла алар, ши куьг дилар и ният дари. Ламаз эцар суннаташ кхочуш, иштта цхьа ният до цо. ТӀаккха шен ши куьг динчул тӀаьхьа сивак хьаькхна, юха бага мерчху хи кхаьрзина, юха юьхь йилла волучу хенахь, эццахь ламаз эцар фарзаш кхочушда аьлла. Навайту фардул вуду аьлла, и ният дитар. Ламаз эца. ГӀоле йилла лору. Иштта ма волучу хенахь дуьйна фард ламаз эцар аьлла ният цани, ДӀадолийна цо, и кхин дагара ца доьлча, юьхьила волаваллалц дагахь лаьттина, мегар ду иза. Истисхьаб яр боху, и ламаз эцар хьо дӀа ца вержа дуй меллаша? Дац, и ша, дӀа муха верза? Ла. Истисхьаб еш муха хир вац? Ла, дагара дӀадалахь, дӀадайдакх, юха дакал даккха деза. Кхечу хӀуманна ойла дагара цо санна хир дуй? Ду. Ну, ша ламаз оьцу, фард ламаз оьцуш ву ша бохуш, хьал дагахь латтар дуй цо? А, юьхьила волаллалц. А, юьхьила волаллалц, и дагахь долуш. Юьхьила волавеллачул тӀаьхьа цунна дагара далар вазийра дац. Ахьа цу нияту рафӀи хьадас аьлла цу нигат тӀехь, дуьхьал вуллуш ахь, тӀаккха баг марчо хӀорш хьана, баг марчо харзлур дац цуьнан. Цундела и ишкал ю олу цара, цунна, мел хьакха и багийн марчо кхоршана, баг харза хьалха ду и батах, баг дӀакъевлча гуш йолу меттига, юьхьах мел лаьцна хӀума лацахь, тартиб дӀайолу, тӀаккха цунна ял дӀайолу тартиб. ДӀаяьлчи, ял ца хуьлу цунна. Эццан дуьхьа декъар гӀоле лоцу, дуьхьал суннаташ кхочушдан ният дина. Ният до цо шена суннате ял хилийта. ТӀаккха юха фарзан отдельно ният до цо, юкъахь и тартиб шегал ца яьлча, шен мел ял дӀа ца яьлча дуй. Яхьъя суннатан къабла бохуш дерг, ният суннатан бохуш дерг. Дац. Ша и ният муӀтабара долуш долу ният дуй, и муьлхха а цхьа ният цу динехь мегар ду, цул хьалха долу суннат кхочушдеш, масала, багийн марчо кхоршуш хенахь, къийла ду иза. ДаӀиф ду. Ва лахӀу, ламаз оьцуш волчун бакъо ю, тафрикъуха, ният тӀедекъа, Ӏала аӀдаи, межаш тӀе. То есть хӀора меженна шен ният деш, хӀокху межен тӀера лаамца керахь ца хилар дӀаайара бохуш ду и. Фил асахьхьи ду иза. ГӀоле дерг, конечно, цхьа ният дина, иштта дар ду. Магар и дилчи хӀора меженна, юьхьанна шен юьхь тӀера хьадас дӀаайа ният долуш юьхь йили цо. ПхьаьрчӀа тӀера хьадас ният дӀаайа ният долуш, пхьаьрчӀ дили цо, иштта коьрта мас дечу хенахь шен ният дили цо, ши ког буьллуш шен ният дили, и мега асахь ду. Тафрикъу ният дац, ша и хьадас вай цигахь маънави ду ца аьлла. Амрун иӀтибарийюн. Боху дуй? МаӀнави боху. ИӀтибар долуш долу иза. Хьисси дац, дац? Дац. Ахьа тафрикъ муха до, хьисси долуш? Делахь хӀора меженгахь ма дуй иза? И хьадас хӀора межен тӀехь ма дуй? Хьадас хӀора межен тӀехь, межен шорчун тӀехь ма ду цуьнан хьадас, масала. Дац. Масала, ламаз керахь дац, ламаз керахь долуш Къуръанехь, межен ши йилла еза, межен ши Дац. Дам, и агӀо тергал дичи. Юха йиларе тергал дичи, йилар тергал дичи, оцу межашкахь вай ма, йилла езаш ма яц, и хьадас цигахь вай дац боху. Йилар езаш хилар. Юьллушиг юьхь, ши пхьарс, коьрта мас, ши ког билар. И тергал дичи оцу аӀдаашкахь ю олу, хотя и хьадасул асгӀар бен доцуш волчунна, аӀдаъ ал-вуду йоцуш кхин йолу меженашца, масала, вай белш Ӏотта, масала, мегар хьакхолла мегар дац Къуръанах, примерно. Ламазкахь доцуш волу дела. Коьртаниг и йилла езаш йолу меженаш, вуду меженаш бен яц, царна тӀе ша хьадасам цаьргахь бен дац боху цара. Хьакхолла ца магар, Аллаху аӀлам, и ца магарам однозначно ду, ца магар хӀунда ду, хац. Хьажа шо ду ца. Ас-сани, значит, дуьххьалера рукна, дуьххьалера фард, дуьххьалера важиб, иза ният дар ду. Ас-сани, ал-фарду ас-сани, шолгӀа фард, гӀаслу важхӀихӀи, юьхь йилар. Ламаз оьцуш волчу юьхь йилар, шайга. Ва хӀува юьхь, доза билгалдоккху цо. Юьхь ма байна манабити раъсихӀи гӀалибан ва мунтахӀа лахьяйхӀи. Ма иза, ма байна манабити раъсихӀи. Коьрта луъшига шаӀри раъси, манабити шаӀри раъси. Ши коьртера мас хьалйолчу тӀера гӀалиб дукха хьолахь, мас яло йолуш йолу меттиг. Цу тӀера ва мунтахӀа лахьяйхӀи, ши салаз, ши мохчал ю иза, ши мохчал или ши салаз дехьа-сехьа. Лахара. Челюсти, ши сала зовш, кхета меттиг конец, шин сала конец, ну, вовш хӀоттало меттиг ю. Эс кхаччалц. Иза яха ю. Значит, яхала меш йолчу тӀера чӀаниги конец ю, кхаччалц. وما بين أذنيه, шин лерг юкъахь дерг а шоралла ду и. فمنه, оцу юьхьах ю, موضع الغمم. Оцу хьаж даьлла долу хьаж дуй и. Хьаж дукха хьолахь нехан обычно меш хуьлуш йолу меттигел кхин а лахха елахь цхьаволчун. Хьаж даьлла олу цунах. موضع الغمم, иза а юьхьах ю, йила езаш. Не, обычно дукхахболчеран хуьлучеран дуьйна дӀа йила езар ю. وكذا التحذيف ю, موضع التحذيف юьхьах ю, في الأصح. Тахьзиф дерг боху тӀаккха лахахь. Сквертина хӀокху цхьа оцу хинчош санна меттиг юкъара. Оцу хье юккъера лерган буьххье тай тесчи, ай, тай хьадалчи, бух хьайса. Бух хьайсинерг ю, и тайна бух хьайсина меттиг иза موضع تحذيف. Хьалха заманахь цара и меттиг цигара чо дӀа а боккхуш, юьхь шор еш, иштта, и кечлуш, и деш хилла цара, цундела موضع تحذيف аьлла цунах. Иза في الأصح. Аш موضع الغمم юьхьах хилар хилаф яц. Амма موضع تحذيف, иза юьхьа ю яц хилаф ю, асахь дигахь юьхьах хилар ду. Аш и хье юккъера, хье юккъе бац, сам меш дӀайолу меттиг хьаж де. Аш хьаж долучче, нис юккъера, меш йолу меттигера, лерг буьххье, тай тесча вай, цига тай хьадалийчи, лаха хьавуьйш ерг, иза موضع تحذيف ю. Иза ражихь дерг юьхьах хилар ду. Асахь ду, мукъабил чу сахьихь ду, цо иза коьртах ю боху, юьхьах яц, йилар тӀехь дац боху. ХӀа, угол ю кхин чо болу меттиг. Ара бакин бацаш, ма, им однозначно юьхьах. Иза хьадору вайн со. Буха юьсуш ерг боху, кама хьан тӀе кхаччалц буха юьсуш ерг боху? И тай тесча, тайн лаха юьсуш ерг. Лаха юьсуш ерг, хьан тӀе кхаччалц? Шайга юьхь, ара хьан ма ю. Шайга тахьзиф ю? Яц, и чо болу меттиг. Ацо, ан лаьцчо лаха юьсуш месаш ю я? И месаш ю меттиг. А, месаш ю. И موضع تحذيف. Ник ду даккха. لا النزعتان яц. نزعتان иза юьхьах яц, коьртах ю. وهما نزعتان хӀу ю, билгала. بياضان йиш я, кӀай ю, луш, чо боцу меттиг. Ерзина хуьлуш. يكتنفان الناصية. КӀужал дехьа-сехьа гонахь хуьлуш. Значит, чо боцуш жим меттиг хуьлу. КӀунзал дуьхьал бала болуш меттигаш ю кхуш доцу дехьа-сехьа. КӀужалан дехьа-сехьа йолу и кӀай меттиг иза шама юьхьах яц, коьртах ю. Йилар важиб дац. Делахь цо юьхьах яц, маьл аьлла йолу меттига йилара суннат ду. Юьхьах маьл ю аьлларг ма хьалха юьлуш вай. Юьхьах яц аьлларг йилар гӀоле ду, хӀурра мин цхьаболчара ю ма аьлли. قلت صحح الجمهور أن موضع التحذيف من الرأس хилар. والله أعلم. Значит, موضع التحذيف ана истидраки хол. Значит, ражихь дерг Нававис юьхьах яц, коьртах ю, ма хьан вай йийцина موضع التحذيف и. ТӀаккха цу де доьгӀчи йилар суннат бен дац, важиб дац. يكتنفان бохуш, хӀун боху? يكتنفان يحيطان. اكتناف. Гобеш. والله أعلم. ويجب غسل كل هدب. Юьхь тӀера йила езаш йолу мас чо и билгал боккху. Массо а бӀаьрган негӀарш, هدب, бӀаьрган негӀарш тӀера, ресниц, бӀаьрг. ЦӀоцкъамаш ду, бӀаьрган негӀар тӀера цӀоцкъамаш. وحاجب, тӀехула долу. Ша ресницы ду уьш. Или бровиш, бровиш ду. ХӀудбин ресницы ду, хьажиб иза бровиш. وعذار. Бакин бацаш. Гиччош. Гиччош. Лергана дуьхьал меттига иза, عارضان тӀе кхаччалц ела. Иза عذار ю. Иза йилеш. Мичара мича кхаччалц? Лерган дуьхьал нислуш йолу тӀера. Лерган лакхарниган коьртагӀ ю. ХӀокхуьнца охьа ега хӀокху Ӏадари ана хӀокху тӀе кхаччалц. عارضان, عارض لحيته. Шу охьа шайгина. ДӀа тӀе кхаччалц ега. Лерг тӀера дӀа тӀе кхаччалц. عارضان. عذاران, хӀа. Юха цул тӀаьхьа ега дӀа тӀера لحية тӀе кхаччалц عارضان. ХӀинца иштта ду иза. ХӀинца дӀа тӀе кхаччалц عذاران ю, кхидӀа ега عارضان. ويجب غسل كل هدب وحاجب وعذار وشارب, мекх а, وخد, бесни а, وعنفقة, балда бухахь долу, лахара балда бухара чо а, شعرا وبشرا, чо а, кожа а, чӀор а. وقيل لا يجب باطن عنفقة كثيفة. Юкъа йолу Ӏанфакъат, батин, йилар важиб дац. Мажи долу хьукм хьаоьцу. Маж касиф йолу. ТӀехула йитчхьана кхачам бар, юкъара йилар тӀехь дац. Иштта Ӏанфакъати цуьнан долу хьукм ду аьлла. Къийла, муӀтамад дерг юкъа елахь, чо а, чӀор а шиъ дила деза. واللحية. Йилар важиб ду, إن خفت, яй елахь. Или واللحية, мажа, إن خفت, яй елахь, كهدب тера ду цуьнан хьукма. Ресницы долу хьукма. То есть ظاهرا, باطنا йила езар. وإلا, нагахь санна лилха яцахь, яй яцахь, юкъа елахь бохург ду-кх. فليغسل ظاهرها, цуьнан тӀехулара йилийла цо. وجوبا, тӀехула йилар. Чухулара йилар иза важиб дац, но суннат ду. تخليل اللحية яра суннат ма ду. Значит, и юкъа хилар, ца хилар, цуьнан добит тӀехьаьжчи, мажлисул хитабехь тӀехьаьжчи, бухара чӀор къаьсташ делахь, иза яй ю, тӀаккха тӀехулара, чухулара йила езар ю, чӀор дила дезар ду. ТӀехьаьжчи бухара чӀор къаьсташ дацахь, иза юкъа ю. ТӀаккха тӀехула йилчи кхачам. Захир боху, иштта Ӏаял маж хилча, дехьа-сехьа агӀо ю цуьнан йилча юкъа. Или просто хьалхара ду? Хьалхара захир, юкъа. Захир тӀехула йилар ду, батин юкъара ю. Юкъара ю, чӀор ду. Ас боху, иштта Ӏаял маж хилча, мана, иштта тӀехьа агӀори, хьалхара агӀори ши сафхьат ю цигахь йилча ду бахьа. Яц, лицевой сторона йиг яц. ТӀехьа йилар, бухара йилар, иза мустахьаб. الظاهر ما ظهر من الوجهين عند ابن حجر. من الوجهين. عند ابن حجر والباطن ما بينهما. وجهين хьалхара, тӀехьара бохург ду, лицевой. Рамлина тӀаккха, Рамлин герга? Ибн Хьаджар аьлча. عند ابن حجر. Рамли иштта дац бохург хир ду-кх. الله أعلم. Шайга йиш. وفي قول لا يجب غسل خارج عن الوجه. Юьхь дозанел араяьлларг, охьаяьлларг ю, иза йилар важиб дац аьлла къовл ду. Яла муӀтамад дерг охьаяьлларг юьлуш ю, ну, захир. Юкъа елахь захир йилчхьана тӀе, шу лилха елахь шайга йиш. الثالث. غسل يديه مع مرفقيه. КхоалгӀа рукна, кхоалгӀа фард, кхоалгӀа важиб дерг ши куьг дилар ду, ши пхьарс бохург ду, مع مرفقيه, шин голица цхьаьна. Уьш дерг ши куьг, ши каф а юкъадоху. Ламаз эцаш волуш суннат кхочуш деш вай ши Ши куьг диларх кица тӀе кхаччалц. Юха куьйгаш дуьллучу хенахь и кхидӀа дуьллуш дац, юха зано и ши куьг царна дуьллуш ду вай. Пхьарс ши куьг царна дуьллуш. Уьш бегаш, куьг, пхьарс. فإن قطع بعضه, куьйгах цхьадерг дӀадаьккхина далахь, وجب ما بقي, бухахь диснарг йилар важиб, фардах хӀума йиснехь. أو من مرفقه дӀадаьккхинехь, и гола йолчу хуттург чуьра даьккхинехь, فرأس عظم العضد йилар важиб ду على المشهور. Значит, Ӏадуд и лакхара догӀур долу даьӀахк ю, цуьнан буьхьиг, коьрта волу стаг, цуьнан буьхьиг билар важиб على المشهور дера. ШафиӀи машхур долу къовл тӀе дахча. أو فوقه, мирфакъел лакхара даьккхина далахь, ندب باقي عضده, йисина йолу Ӏадуд йилара иза суннат. Важиб дац, далахь, дӀайилар суннат. الرابع, и доьалгӀа рукна, مسمى مسح, масхь цӀе йолу хӀума дар ду-кх, لبشرة رأسه, ши коьрта чӀоран, أو شعر, я масан, في حده, коьрта дозанехь. Значит, коьрта дозанехь йолу масан хьакхар или чӀоран тӀе хьакхар, тӀедина куьг масхь дар. والأصح جواز غسله, коьрта била мегаш ду, масхьан меттана болу. ووضع اليد بلا مد, дашин куьг тӀедилар, мад йоцуш, хьакхар доцуш, тӀедилчи кхачам ду иза асахь. Дилар, масхь меттахь хӀуттуш ду, я дашин куьг тӀедилар, тӀе ца хьокхуш, просто тӀедилар, хьакхаделчи, кӀезиг, мел кӀезиг хьакхаделчи, иза масхь хуьлу. Коьрта дозанера хилча, коьрта дозанера хилча. Коьртанах хилча, разница яц. Да. Чо, ваьӀ озийча дозанера ара болуш. И йирзина агӀо. Йирзина агӀо. Масхь милча ара йирзина цу агӀо. الخامس, пхоьалгӀа рукна, важиб, غسل رجليه مع كعبيه. Ши ког билар бу, шин хьорканца цхьаьна. Ши хьог йила езаш ю. السادس, ялхолгӀаниг рукна, тӀаьхьара ялхолгӀа рукна, ترتيبه هكذا. Вай хьалха ма дарра иштта порядкехь эцар ду-кх иза. Нийяти, юьхьи. Конечно, цара нийяти, юьхьи юкъара тартиб яц, цхьа нийят ду и ши, мукъаранат ю цаьршинна. КхидӀа йолчу хӀуманна юкъахь тартиб. فلو اغتسل محدث. Ламаз карахь доцург. Хьадас асгӀар дерг ву-кх. Лийчи, فالأصح أنه إن أمكن تقدير ترتيب بأن غطس ومكث صح، وإلا فلا. Аш ламаз карахь доцург лийча, ламаз эца нийятца, меги, ламаз кара до, ну, цунна хӀун боху, асахь, فالأصح أنه إن أمكن, тарделахь, تقدير ترتيب, тартиб яр тарделахь, то есть тартиб яллал ханна чохь бухахь сеццехь боху. Тартиб еш, цунна мел хан езар я. Оццул хан бухахь сеццехь, муха, بأن غطس, буха а вахана, погружаться хин бухахь, къайла а ваьлла, ومكث, цу чохь сацарца. صح, мегар ду. وإلا, яхса оццул хенан чохь бухахь ца сацахь, فلا, мегар дац цара. И РафиӀс боху. Нававис истидрак. قلت الأصح الصحة بلا مكث, сацар доцуш даже. Сацоцуш. Главное, хьулвелла хьалаваьлча нийят долуш ду, рафӀул хьадас нийят долуш. Хьулвелла, къайла хьалаваьлчи даже, и ца сеццехь, цунна ламаз кара догӀу. ХӀунда аьлча тартиб я полностью дегӀ бухахь хилчи, йоккха хан ца иза. Сразу мигам хуьлуш ю-кх ша. والله تعالى أعلى وأعلم. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.